Өңірде нұротандықтардың қатар арты. Облыстық филиал төрағасының бірінші орынбасары Ербол Данағұлов орта және шағын бизнес өкілдері мен жастарға, ұстаздарға партия билетін тапсырды. Олардың қатарында самбодан әлем чемпионы Есет Қуанов та бар. Айта кетсек, облыстық филиалда 247 бастауыш партия ұйымы бар. Барлығы 34 мыңға жуық адам мүше. Жастардың үлесі 15%. Бастауыш партия ұйымдарының жұмысын жандандыру мақсатында 100-ден астамы ірілендірілді. Алдағы уақытта осы бағыттағы келесі іс жалғасады.